Já, við erum bara gríðilega sáttur að landa tveimur stígum á móti Akureyri. Já, þetta var ógæslega mikilvægt að ná í þessi tvö stíg akkurat núna á þessi tímapunkti. Fyrir okkur. Komum okkur svona, eins og ég sagði við MBL á hann, þannig að skilja okkur, svona að reyna að skilja okkur frá þessi sjöunda sæti sem maður veit náttúrulega ekki eins og hvað gerist, hvernig þetta spilast eins og í voru, hvort að þetta sjöunda sæti sem lýsir var að falla eða maður veit ekki hvernig þetta er, þannig að losa okkur úr þeim pakka svona til að byrja með. Og hlýtur að hafa verið svolítið erfitt að náttúrulega Akureyringarnir eru samt svona að mæta hingað á ykkar heimavöll svona á öðrum forsendum, þeir eru kannski neðar heldur en þeir ætluðu og Ég veit að Akureyringar hljóta sér fyrir hennar leika ennþá vera að stefna á þessu úrslitakefni, það trúi ekki öðru, það er allir í þessu til þess að reyna að komast í þessu úrslitakefni fyrir rest. En núna er þetta orðið helvítið erfitt fyrir þá, það 5-6 stig og bara 4 leikir eftir, það er erfitt. En fyrir okkur þá er þetta náttúrulega bara vonandi að komast nær og nær og vonandi uppskeru við lokin. Gríðarlega svona ef maður horfir yfir leikinn. Þeir eru nálgast ykkur, þeir náu góðu fórskoti 5-6 mörgum yfir, þeir nálgast svona minga mestir í 3 en þeir náu alltaf spýti í aftur. Það verður svona bara gott úthald og góð breidd í liðinu. Já, þetta var náttúrulega, þetta svo mikið fórskot 8 mörg, þegar við skorum, já það minga 3 og ákvað er 3 mínútur eftir þá, þetta er helviti erfitt fyrir þá sko. En já, við hefðum svo sem alltaf klára hennar leik bara, veist, ég veit ekki hvað, bara skora 7 mörg, 4 gegn 4, það er ekki nógu gott hjá okkur sko. Þú voru að tala að Akureyringarnir hefur verið að skjóta svolítið illa úr dauðafærum en maður sá ef maður tekum tækifærin, þið hefðu getað að skorað fleiri mörg í þessu leik líka. Þið voru að fara illa með svona nokkra góða sóknir. Já, við fórum illa með marga sóknir og vorum ekki stundið að sérstaklega í seinna leik vorum ekki að ná skoti á marki sko. En svona heilt yfir þá getum við svo verið sáttið með sóknarleikinn, náttúrulega sérstaklega fyrir áleikinn, það er ekki oft sem við skorum 8 mörg í áleik. Og svo fyrir áleik í dag. Tekur þetta. Takk.